siasa ba kuuma Igembe Jacob Mantili na Mwiti Karuti ni bambiritie kuthurania maoni ja mwingi nteere mwanya mwanya cia Igembe. Jaja ni maoni ja kugwata mbaru munini wa gavana Mutuma M'Ethingia, nyuma yawe guciumiria werune na gutariria mathina jaria ethiritwe agikurukira obisine iji yawe. Bamwe ba akari ni baugiite baringire gavana Kawira kura niuntu bwa mwana wao Mutuma, na kwou atibatere kumugaruka. Marion Karugi nowe wina ripoti iji. Kinya deputy ngavana na aramuritire ngui Igembe South yatiarete na muntu kinya umwe. Nibo nontu twiyite Igembe South ii yetu na Embe riri yetu, tumenya kithaika batu turi ana ba mwongo, kana turi ana ba nda, kana kithaika turi ana ba mamira. Oni tukujukia. Tukiuracia thirikari yetu e kaunti ya Meru, ibukwona ita bwea? Ndene kaunti yetu ya Meru, ibukwona ita bwea? Kwi muntu wendete murume okerwa na akaruerwa i mukoke? Kari aguruera niwe withara uwite? Iburonera akira Mutuma akaruerwa i mukoke? Kamwajerete? Kinya gatwathiria obicine. Kinya abutana betu beembe. Kari anae. Ni atongeria ba kuuma mwiri jwa Embe baria bambiriritie mutaratara jwa kuthurania maoni kiri mwingi iguru ria mpathu ciitite na mbere ukujirwa kauntini ya Meru, na iri ntuku ya mbere kiri mutaratara juu jwambiriria nteere cia Athiru Gaiti, Ntherone na taunine ya Maua, na aria kirindi kiciumirie na wingi, na mono ekuru bakimeneria ngavana Kawira nontu bwa utengura munini wawe. Unene na ngwataniro imwe, itubunga mukono babue, kwithira bukithetaira mwana wetu Twethingia ati sawasawa. Twethingia na atecia ita riraya, na arethirite akiriki, atikwaria, lakini naturire u akuru impinyi. Nende batue twio kenda tu support Nyambene, twatanira na ngwataniro imwe, twithira twi gintu kimwe ndene ya Nyambene. Mutuma akiaria, na witi ndi witite sabari inyingi, na ngocwira akuru na mambichobu, tukara nthi, kethira ndi na makosa, nturie marumbu ecore. Ka wi mbichobu no kuremwa kurekera deputy oku? Na Kawira, atetwicie twi bao batue twi nchindo baba gwethacia maandamano Nairobi, Kisumu, atutithura antu twariti ba ngui. Thaa ii ngui turometie, twi a kuthetera Mutuma, na Kawira akaninga ntugu 10 Mutuma atirona aki. Kawira ingwe wakikicira. Twagwingwa obisine, kainya kainya. Kawira enda muthaka weta Paul Kamati kuuma Maua kinya Mutano Inamani cibitari. Kawira enda mwekuru ntoru wake obisine. Kawira ationa eko bantu. Bwana asifiwe. Saira cia kundi eja na ararara ejanite Athiru. Araya na inya mpi. Arara eona arume bonthe ja muri abaicu. Niguo ekira muri abaicu iratone. Bwana asifiwe. Ibu antu atekwa atu arume ba Meru heshima na umwe. No tuma arume baba tubeba ujinga. Walai, bariuga aka akote into ya kiu ti uma. Na atu let down ringi ti uma. Na tutikwenda mantu jau kuing'ila cia arume. Twira nkingo ati miogela kiongo ti uma. Inya ethira ingavana na itwamwere kura cietu atibati kuing'ilia arume ti uma. Indi Mutuma onderua na aewe akieke. Ansi munini o ngavana. Kuringana na akari baa bacumiritie na muthuro, bariuga batitikiria kwona mwana wao akimenwa na kwelerwa miario imithuku ya kumwaira itio, na nontu buu, bariuga bati kimwe buru na ngavana uyu, na no mwanka baeta na mbere kuthetera mwana woo. Na mwanka thaa ii batu turi antu bembe gata Kawira na ututharau. Nontu bwa mbere twimwita twi akiendwa kwa seneti twakiri, nontu ibari a Mutuma, na Mutuma atwire, ekuru bembete ni marune ya Murungu burombe Kawira. Wari ko kung'era mwene tu, na nka thaa ii batu kinya, mwanka thaa ii batu kinya tutuwa tuti asesi, no igiita ria siasa, Mutuma akuringirite na auga, miaka 10, kwina Kawira na inya Mugembe atere gikundi. Imbi ugutuma muntu akwa uplift kuuma akuringira siasa, gutonya parliament. Then ucoka uthura deputy oku. Aguriria mwana uthambitue sabuni ya Lux sana. Akathambua twamwaya na mbebecu. Ukawira, ukaruma mwana o mwitonga Kawira. Uumite miraene. Ukututharau. Tafadhali. Uri au wandikite wina murio urongoreria kireru ri? Batuika tukuigua twicacika kinya kaunti utugwithira kuo. Mutuma na urite mwakuru umwe, na mwakuru uke na mumenyera, aturingira mwanetu nthi. Indi ukiakwithira utiona kanya ga kuruira muria nontu acang'ere. Mutuma na aruairwa i mwakuru uke. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.